Agrafassiin on Jäänegard ning täna siis ma mängin sellist mängu nagu Call of Duty Black Ops Zombies Revelation DLC map, mapiks on Dire Eyes. Et nii, hakkame siis natuke sellest mapist rääkima, et peaks võissi vaiksemaks panema. Igatahes, et ma ei ole oma videot teinud. Ja ruum. See on liiga väike. Ega ta see, et pole ammu videot teinud ja ütleme nii, et nüüd ma teen siis. Et kui kellegil juhuslikult on see map, et see oleks väga lahe, sest mulle meeldib teiste inimeste koos mängida igasuguseid mappe, eriti fännidega. Oh, ta pointid juba. Jumal, küll. Trippi peal nii nõme tappa neid tüüpe. Mingi passivad selle läheb. No tule alla. Võtti mööda kahvel kõigele. No mõna siis. No igatahes nii. Nagu ma ütlesin. Okei. Okay. Et ma nagu tahaks inimestega koos mängida. Näiteks. Seal. Et see Dire Eyes, et see Call of Duty Black Ops Zombied maksavad muidu ise. Või noh. Black Call of Duty maksab ise palju tõi vist mingi 50 euri või, jah. Ja zombid maksavad see, noh, see map pack või niimoodi, et siin saab selle Peacekeeperi kaasa ja siis saab veel selle veel mingi multiplayeris 4 mappi kaasa, et see on päris lahe, et see maksab 15 euri. Et ma ostsin selle siis sama päeval, kui see arvutli välja tuli. Ma praegus kasutan siis seda punkti teenimis meetodit. Ja see on selles mõttes lahe map, et ma ei, noh, ma ei hakka praegus kui mingit ülevaadet sellest tegema, aga ma lihtsalt ütlen, et siin on niimoodi lahe, et siin on nagu need liftid on ju. Ja nende liftidega saab siis nagu üles alla sõita. Oh jeez, fuck you. Siin peaks pumba enda lastma. Nii, väga enda, mul on pumba jaoks raha. Ja siis selle, ja ma, okei, see on parem. Ja nagu kiusta sain ma just maksama. Okei. Et igatahes üli vinge map hästi suur, see on nagu, see ei ole transit map päris, see on nagu minu jaoks isegi lahedam, see ei ole survival map ka. Et siit saab nagu mööda neid lifte üles alla sõita ja siin saab asju ehitada, praegu ma ehitan siis ühte trampoliini või batuuti. Lifti pole. Et selleks saab siis hüpata näiteks siit majalt sinna. Et jah, üli avsum. Nii, zombi. Tere. Nii. Ma oleks nüüd vaja kuidagi üles saada, et selle liftiga peaks saama. Ootame ära kuni. Aga jah. Läks alla, rüppan peale. Ja siis nagu auto sõidab ülesse. Jolo. Okei, ma ei ole mingis väg. Et võtame siit siis järgmise parti, et kui te nagu imestate, kuidas ma tean, kus need kõik on. Et ma igas mängus nagu tavaliselt ehitan kohe selle trampoliinid. Siin pole nagu otsest tutorial, kuidas tuleks alustada. Mõned lähevad kohe poweri järjele ja siis hakkavad seda ehitama. Aga ma ehitan praegust. Oi, see on siit ma ei hakka õppama. Ja olen kohe tagasi. Nii oleme siis tagasi oma Black Ops ka zombidega. Et ma natuke liikusin sinna edasi. Oli mingi jama. Igatahes, nii, nüüd ma lisan siis eelviimase juppi siia. Okei, okay, ühte juppi on veel vaja. Noh, see võiks alla ka tulla. Et siin saab igasugus nagu hästi huvitavid noh, relvasid või ühte relva, mis on liquid fire, et see on nagu limpsi kann. Ma ei oska öelda täpselt. Nii kui neljas raund hakkab nüüd. Noh, tule alla. Et ma ei oska öelda, kas ma olen zombides pro, aga ma ei tea. Üksi on see,
map näiteks päris ra- noh, raske on see suht teha üksi, aga teammateidega on ka suht raske. Et näiteks, noh, mul on suht noobid rekordid praegust, et selles Town Survivalis vist mul oli mingi 30 või niimoodi, ma ei tea. Ja noh, kui seda, muidugi Captain Sparkles mängis teda, seda mappi ja see oli täiesti naljakas vaadata sellepärast, et ta sai mingi 7. roundil juba surma. Ja mul on siin mingi 15 roundi üksi survivitud. Siis pani mäng crashi. Trollime zombidega. Oh ei, siit ma ei hüppa alla. Siit võib surnuks kukkuda. Oh, zombid. Jeez, vaad. No. Okei, okay, ostame siit igaks juhus. Selle. Sest seda läheb vaja. Et see BDV on väga kasulik relv, et see on Treyarchi poolt päris hea, et see on pandud siia. Nii. Jolo, nüüd hakkame maaga. Saab raha kõvasti. Uuli. Selja tagust tuleb kontrollida suht tihti. Nii. Praegus läheb kõik suht libedalt. Keegi selja tagant ei tule. See tulevad ainult. Oh, kurat, tapsi viimast juba ära. Tegelikult seda, kui te ei julge seda kasuta, siis... See ei ole just kõige parem. Nii, nüüd ma sain oma... Trample Steami. Võtan parem veidi kaugama seda. Oleme siia. Oh, tere. Ma tahan siit siva minema saada. Kaks tüüpid suretki. Hüppates siia peale. Nii, ma näitasin, kuidas saada. Tavaliselt seda hüppa välja, aga võt selle masinaga hüppa väga hästi välja. Nüüd oleks mul vaja. Ma näitan teile teist suust trikki, et siin on Bowie knife. Muidu ma lihtsalt ütlen. Et nüüd läheb lülitama poweri sisse. Et poweri sisse lülitamiseks on kaks võimalust, et üks on selline pikem tee, kus tuleb neid uksi avada niimoodi, kui sul on rohkem raha. Aga mul ei ole palju raha seega, ma lähen selle katkise liftiga. Tuleb kaks ustist avada. Ühte asja ma natukene kardan, et mul võib rahastuda saada, kui ma jõuan ja leian tšuuknoogi. Tegelikult, jah, ma killin ühe veivi tüüpe veel ära. Või teenin natuke raha, ütleme. Hei, mis ikka? Nii, nüüd ma selle katkise liftiga kiutan alla. Ühes aeglustada võite, et seal oli PHD flopper. Noh, siit saab mingi parti. Aga see on see võti, mis toob mingi lifti ülesse. Nii, siin ruumis siis see suur uksin. Siin on power. Jaa, väga hea. Oh, läks hästi. Juhu, ma oli kohe siin. Vabandas juba ära. Nii. Ei, seal on lifti peal meile. No nii, nüüd peaks siis natukene paremini minema kõik, et... Nüüd ammutavad seda ust maha. Tehke seda. Nüüd tõpun teid ära. Tavaliselt, ma ei tea, M14 on suht soovitavad ta osta. Nii, hüppame lihti peal. Mine, mine, mine. Vahetele on mulle seda... See läks alla, kurat. Vahetele on. Nüüd siin saab siis ehitada seda. Mul on ka niimoodi, olen surma saanud mitu korda, et ma ajan lifti vahele. Noh, lift. Go. No nii, nüüd kihutab see lift siis 60, ma ei tea, mingi 6. Kurusele vist. Jipidi. Nüüd jääb põhimõtteliselt esimene missioon peaks kõigil olema. Oh, mule kick, ei, kallis. Põhimõtteliselt esimene missioon peaks kõigil olema, et koguda see raha nagu Jugnogi jaoks. Totsida Jugnogi lasse. Et ma ei tea, kuidas kellegi meeldib alustada, kui nagu... Näiteks minul on
Nii, vaata, on nüüd raha otsus. Nüüd me saame hüpata siit mõelt siia. Läks paik. Napilt läks. Võtame siit natuke raha. Ai, palju. Näete, nüüd siin ei ole seda. Kas nii lifti seda ei ole? Ma siis võitsime sõmpadne. No jah, aga nüüd võiks hakata ehitama mingi muud. Näiteks muidu ma olen seda mappi ilmalt väga kaua mänginud. Siin on see. Mis siit tuleb, vaatame. Ma ei saa olla korrusele juhusta. On vaja mõtet, kui see üles tuleb. Et igatahes see oli siis minu väikene algus, wow. Et kui te tahate veel zombide gameplaysid, siis kindlasti kirjutage kommentaaridesse või kellel on see Black Ops või ükskõik, tavaline Black Ops või zombid ja kelle Skype on. Et ma päris mingite väikeste tattid ikka ei viitsi mängida, et kirjutage mulle ja head päeva!